Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче СССР халӑх артистне Вера Кузьминана халалласа Ҫулталӑк сансӑр ятпа асӑну каҫӗ иртрӗ. Сцена ӑстин чӗри пӗлтӗр юпа уйӑхӗн ҫирӗмиккӗмӗшӗнче 98 ҫулта тапма чарӑннӑ. Ҫакӑ пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн, театршӑн ҫав тери пысӑк ҫухату. Вера Кузьмина Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче 74 ҫул тӗрлӗ сӑнарсене чуна пырса тивмелле вылянӑ. Вӑл шутра Алексей Арбузов драминчи Таня, Максим Горькийӗн Мещане пьесинчи Цветаева, Николай Терентьевӑн Что такое счастье драминчи Надя тата ытти нумай-нумай роль. Асӑну каҫне пуҫтарӑннӑ хӑнасем вӑл вылянӑ спектакльсен сыпӑкӗсене, ӑна Ылтӑн маска театр премине панӑ самантсене курса Вера Кузьмина чӑваш халӑхне, театра чун-чӗререн парӑннӑ ҫын пулнине аса илчӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев Вера Кузьминична Кузьминасӑр театр килӗ пушанса юлнине палӑртрӗ. Вӑл хӑй евӗрлӗхӗпе, турпанӗпе, ӑсталӑхӗпе, чун хавалӗпе, ӑсӗпе чӑнах та хӑй ҫеҫ, Вера Кузьмина ҫеҫ. Ун пек урӑххи пулма пултараймасть. Тӗнчере урӑх ҫынсем ҫуккине пӗлтермест ку. Мӗншӗн тесен ҫав тери на ҫӳлти Турӑ питӗ нумай панӑ, акса панӑ. Вера Кузьмина чӑваш театрӗн историйӗнче тарӑн та ҫутӑ йӗр хӑварнӑ. Ун ятне Чӑваш АССРӗн ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн хисеп кӗнекине кӗртнӗ. Вӑл республикӑн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, Раҫҫейри театрсен Ылтӑн маска наци премийӗн лауреачӗ. Пирӗншӗн чӑнах та Вера Кузьминична Кузьмина вӑл ялти чӗрери юлать. Валерий Николаевич питӗ тӗрӗс каларӗ. Вӑл сценӑсенче тӗрлӗ сӑнарсене вылянӑ мар, вӑл тӗрлӗ сӑнарсене калӑплас тесе пурӑннӑ сценӑсенче. Кил пушӑнса юлчӗ терӗ вӑл, анчах та эп шанса тӑратӑп, Вера Кузьминична Кузьмина ҫак нумай-нумай ҫул ӗҫлесе театрта вӑл хӑйпе юнашар тӗреклӗ, вӑйлӑ, талантлӑ артистсене ӳстерчӗ. Ҫавна пула эпир шанса тӑратпӑр, чӑваш драма театрӗ вӑл малалла та ҫирӗп аталанса пырӗ. Енчен те унӑн сӑнарӗ пирте таҫта шалта пур, вара унӑн чунӗ чӗрӗ, пирӗнпе пӗрле. Эпир ӑна Эсир театр, паллах, уншӑн пулнӑ тӑван кил пекех темелле. Вера Кузьминапа пӗрле ӗҫлеме, пӗр сцена ҫинче выляма тӳр килнӗ артистсем хӑйсене чӑннипех те телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Вӗсем чаплӑ та сумлӑ артистран вӗренсе юлма, тӗслӗх илме пултарнишӗн мӑнаҫланнине пытармарӗҫ. Эпир ун чухне театра ӗҫлеме килнӗ кӑна, ҫамрӑксем хавхалануллӑ, вӑйпителлӗ. Пире пил панӑ пек каларӗ вӑл. Ҫамрӑксем, терӗ ун чухне ҫак пӳлӗмре. Енчен те эсир театра юратмастӑр пулсан, ура ярса ан пуснӑ пултӑр ҫакӑнта. Вунӑ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн тин ҫак сӑмахсем тата тарӑнтарах та тарӑн шала вырнаҫса пыраҫҫӗ. Вера Кузьмина пӗтӗм чӑваш халӑх мӑнаҫлӑхӗ. Вӑл сцена ҫине тухсан куракан ура ҫине тӑрса алӑ ҫупатчӗ. Вера Кузьминична вӑл ҫакнашкал пулӑмсене тивӗҫлӗ. Пӗтӗм хӑйӗн ӗмӗрне чӑваш театрне панӑскер. Пӗтӗм хӑйӗн вӑйне-халне халӑха панӑскер, пире те унпа пӗрле ӗҫлекен артистсене хӑйӗн вӑйне-халне пама пултараканскер. Кузьмина вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн Турӑ панӑ ҫын. Унашкал чаплӑ ҫынсем, ҫавнашкал Турӑ панӑ ҫынсем халӑх хушшинче сахал пулӗ, анчах та вӑл Кузьминична вӗсен хушшинче ҫын. Вера Кузьминан чунӗ мӗнле ҫутӑ та таса пулнӑ, асӑну каҫӗ те ҫавӑн пекех кӑмӑллӑ та тарават иртсе кайрӗ. Вӑл парӑнса ӗҫленӗ театр ҫуртӗнче ун ячӗпе нумай-нумай ырӑ сӑмах янӑрарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Леонид Петров.